Kedamtang Vosik niphai 5 arni kangsam porphai 5 ra chitim apor malom Dillai tovar krongthom kachetok along ke-ongdung yaba amu kenepdunlong. Dillai tovar krongthom kachetok along kaike ason raikom saikhi atum tovarpi along kiri tarlip asai kedengbom asonsi kedamtang Vosik niphai 5 arni lethot setame gari along kiri tarlipdun asai dengponlo. Bangso ahut AS 14 E 9137 ihum Alto car along kiri tarlipdun ahut bundle ingkoi plastic akilu pen keborher ahom longpon. Kelongpon bundle ingkoi along pen kadokave 4000 yaba amu kelongpon along lin 4 ra gram 120 an aphai longpon. Bangso kiri katarlip asai kedeng ahut Bokajan SDPO setame sai kedeng ahut chetongdunsi kenepdunlong Alto agari along kedo banghini atum aphan nep-ing nangponchek. Kachingnang chek banghini atum amen lake Hojai District, Murajhar Police Station angkang, Uttar Nowabil arong amekar Anwar Hussain asopo Muhammad Islam Uddin, arta ningkan 34, lapen Manipur State arlo Chandel District, Tengnoupal PS angkang, Moreh Ward number 7, Turel Wangma Leikei arong amekar Oli Rehman achor Mustafa Mujiba Begum, arta ningkan 43 pusi pangthekpon. Kenep longchek ayaba amu do-an ta kelang chariji aphan paliponlo. হয়, আজি ডিলাই থানাৰ অন্তৰ্গত এই নাকা চকীত আজি এখন গাড়ীৰ খবৰ পোৱা গৈছিলে আৰু এই খবৰটো পোৱাৰ পিছত এই গাড়ীখন সন্দেহজনক অৱস্থাত ইয়াত ধৰা হ'ল আৰু এই গাড়ীখনত চেক কৰাৰ পিছত ডিলাই থানাৰ যি নাকা পাৰ্টি আছে তেখেতসকলে চেক কৰাৰ পিছত 40,000 য়াবা টেবলেট ইয়াত পোৱা গৈছে, উদ্ধাৰ কৰা হৈছে আৰু দুজন ব্যক্তিক আমি ইতিমধ্যে কৰায়ত্ত কৰিছোঁ আৰু বিহিত ব্যৱস্থা ল'বৰ কাৰণে আমি ইতিমধ্যে যত্নৱান আছোঁ। ছাৰ, মূল্য কিমান হ'ব ছাৰ য়াবা টেবলেটখিনি? বজাৰ মূল্য তেনেকৈ ষ্ট্ৰীট ভেলু কোৱাটো দিগদাৰ, তথাপিও এৰাউণ্ড 8ৰ পৰা 10 কোটি টকা হ'ব বুলি আমি ভাবোঁ। Dillai pen Bijoy Rongpi lapen Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.